Dimela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng good afternoon ladies and gentlemen goeiemiddag alles hlala nami ndihlale nawe ungashengi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndingayintoni na ngaphandle kwakho zidwesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi ndiyabulela kwakhona into yoba niphinde nibe khona apha kweli qonga masicamagusheni. Isihloko endiza naso ngale mini namhlanje bethu nandibawela sincokole ngomba wenkomo engakhaliyo. Isihloko sithi xa ingakhali iyayekwa. Eli liqhalo kulwimi lwesiXhosa, eli intsingiselo yalo ebhekise ekuthinini xa ingakhali iyayekwa ithi loo nto leyo sukunyanzelisa imeko ukuba ayivumi. Masicamagusheni. Ndizayithetha ngesiXhosa ke ngoba iqhalo lisisiXhosa and intsingiselo iphi ijongise kuthi bantwana bomgquba camagwini. Ndibona libalulekile bethunana mandithi lo mba ndiza nawo ndiwubona ubalulekile hlobo loba ndiqwalasela into yokuba abanintsi kuthi le nto yokungakhali yesikhalo kwimpahla esiyisebenzisayo kungenzeka uba impahla emfutshane okanye ibe impahla enkulu, ibhokhwe kutsho incamazana okanye inkomo. Fumanisa into yokuba kwabanye abantu abayiseleliso ngoba kaloku ngokwelethu isiko sithande ukulayamanisa nelezinye iintlanga, apho kwezinye iintlanga isikhalo nokobona bengasiseleliso, kodwa kuthi thina abantwana bomgquba isikhalo siyinto yonke kwimpahla ekhalayo. Mhlawumbi mandinohlulele uyawukongeza ke nomnye apho ndisilela khona kuba kaloku nam andingothixo, andisenditsho uba ndiyo-dictionary kodwa ndaba ulwazi mna ngokokwam ukwazi. Mandinahlulela into yoba mhlawumbi ikhala xa kutheni, isikhalo sibaluleke xa kutheni ngoba azinyanzelekanga zikhale zonke. Omnye angaqondi into ukuba le imele uba iyakhala leya noba ayikhalanga, ufike umntu kubhiyozwa kumandi, umsebenzi uqhubekekile, inkomo ingakhange ikhale. Masiqale kule ndawo. Umzekelo siyane sohlule thina apha kumasiko abantwana bomthonyama bomgquba ukuthi inkomo yeyakusasa okanye yeyasemva kwemini. Xa iyeyakusasa ke ixesha elinintsi inkomo yakusasa isikhalo asinyanzelekanga. Iinkomo zakusasa ndiza kwenza umzekelo zibe mbalwa. Umzekelo imbeleko, ukukhutshwa endlini ukutsho. Umzekelo kwamanye amakhaya kusetyenziswa incamazana, ibhokhwe ukutsho, kwamanye amakhaya kusetyenziswa igusha. Umzekelo ke igusha ayilindelekanga uba ingakhala, iyakwazi uzithulela igusha ithi cwaka. Igusha ixesha elinintsi yona ayiyiwanga mkhonto kakade umthetho wayo, yiloo nto ikwazi usetyenziswa kwisiko lakusasa ngoba kulindelekanga sikhalo. Phinde ngelinye ixesha isiko lakusasa, into eziwiswa kusasa zezaa bhokhwe sithi ngoomatyiwaphele. Umzekelo ibhokhwe enyangayo ikhaya xa kuvaswa ingozi, umzekelo kulahlwa ingozi, chithwa ingozi, abanye bathi kukuvasa izikhali njalo njalo, ayinasikhalo. Umzekelo iwa yona ngaphaya kwexhanti, ayiweli naphakathi exhantini, uyayiva? Zizo ke ezo ezingenasikhalo. Uyawukongeza ke omnye ukuze sincedakale sonke. Kubekho ke ngoku isikhalo ezizinyanzelekileyo uba zikhale. Isiko lasemva kwemini lona iba yibhokhwe okanye inkomo, hayi igusha, ngoba kaloku silindele isikhalo xa ingumsebenzi wasemva kwemini.
emva kwemini ndidla ngokuthi umzekelo kwezi ntsuku ndizixelele into yoba makhe ndithethe ngesiko lowisa ncakasane ukuze ingene ezingqondweni kwabangaqondiyo. Mhlawumbi xa ndiyithetha ndiyiphindaphinda umntu uzayiqonda ngenye imini. Ndidla ngonohlulela ndithi eyakusasa eyasemva kwemini. Ndithi kuni umzekelo eyakusasa ayinahlamvu ayinasilawu, ayinyanzelekanga uba ibe nabo utywala, ayinasikhalo ukutsho ayinamkhonto. Eyasemini emva kwemini inesikhalo, ithi loo nto leyo intlabi yadingeka nomkhonto, inesilawu sekhaya, inotywala, inehlamvu. Mhlawumbi esilisebenzisayo ke singabantwana bomgquba ngumnquma, isithebe. Ze kuthi ke ngokuxhomekeka into yoba kusetyenzwa ntoni, zibe khona ke nezinye izithebe ezongezwayo, xhomekeka kuloo nto isetyenzwayo. Umzekelo masithi sithetha ngenkomo, andenza umzekelo inkomo yezilo, zawuba khona ezinye izithebe. Umzekelo ufumanisa into yoba uzawuba khona umthathi, uwawuba khona umphanga, lawuba khona isundu, njalo njalo. Kodwa umnquma wona soze ungabikho. Ihlamvu noba linye kwinkomo yasemva kwemini, ihlamvu elinyanzelekileyo ngumnquma, the olive tree, olive branch. Inyanzelekile ikhalile ke leyo. Inganesilawu kufuneka ikhalile, inganehlamvu kufuneka ikhalile, ngoba kaloku sibhalele kubantu abadala, sifuna ukuva impendulo uba bayavuma, bayanqwala okanye abavumi. Ngoba uba siyanyanzelisa ifana ingathi ngoku sibanyanzela inkani into yoba yityani into abangafuni ukuyitya. Ngeke uyenze loo nto leyo kumzali wakho. Iyawuthi uzinqunyulwe ibe kanti ikhalile, isalingiswa ngomkhonto. Sifuna isikhalo ngomkhonto. Uve ke ngelinye ixesha amagqobhoka xa ikhale imile kuthiwe ikhale ingekafakwa ingekaphathwa nangesikhali, kuthiwe ilungile. Hayi bethuna, funeka ikhale ilele ilingisiwe ngomkhonto. Ewe xa ikhali isamile siyavuya uba siyayibona into yoba iyasixelela into yoba ndizawuvuma. Kodwa kufuneka ivumile ncakasana ngela xesha ilingiswa ngomkhonto. Sesona sikhalo ke eso sithetha ngaso. Uba iyazikhalela nje samile kuthiwe hayi qhubani, umkhonto ungakhange uye, ikhona ingxaki. Ngenye imini nawuvumisela lo msebenzi, ze lithi igqirha umkhonto zange ufumane. Sicamakhusha. Ndifuna nikwazi kwahlula xa nijonge imisebenzi yasemakweni, jongani kakuhle. Yaye ukukaka kwenkomo, ukuthi kakile akuthi ivumile. Into esiyifunayo sisikhalo, akuthiwa xa ingakaki iyayekwa, kuthiwa xa ingakhali iyayekwa. Akuthiwa hayi ichamile iyavuma, hayi kufuneka ikhalile, yachama yakaka, sifuna isikhalo. Kufuneka ibhongile, ivula umlomo, ingathi asikhange kuthiwe yawungancwini iyayekwa. Asifuni incwina yayo, sifuna isikhalo sayo. Isikhalo esizawushukumisa amathambo emangcwabeni, isikhalo esizawushukumisa ubuhlwele obulahlekileyo ukuba ngenani ngaphakathi. Sesi sikhalo sisifunayo. Ingancwina ayikabiyo, funeka uvulile umlomo. Ndiyacamakusha. Sithetha ngesikhalo. Xa ingakhali iyayekwa. Ingangakhali ithetha ukuthi ikhona ingxaki. Yitshansi yethu, lithuba lokuzikhangela silikhaya into yoba ingaba sibhude ndawoni.
impazamo funeka sizikhangele. Ngelinye ixesha siyakwazi ukuhlala phansi sisodwa singakhange sibe siye egqirheni sijonge into yoba into ethile siyenzile sibhude ndawoni kanene ngaba kutheni sibonisane. Iyayekwa kubuyelwe phi endlini ngelinye ixesha khe kuyoxoxwa kubuywe kuziwe kuyo kwakhona seyilungisiwe loo ndawana ibiphosakele okanye kungxengxezwe celwe uxolo. Ingakhali iyayekwa ngoba kaloku ayiyo yethu yeyabantu abadala. Funeka sibabone into yokuba banqwalile bavuma bathi ewe qhubani. Ndiyacamagusha. Xa ingakhali ngelinye ixesha fumanisa into yoba zinentsimane izinto ezinobangela uba inkomo ingakhali. Umzekelo, inkomo yasemva kwemini iyathezelwa. Fumanisa into yoba iintombi zalapha nabendi khange kuphunywe kuyothezwa. Bayabuza abantu abadala ziphi iinkuni zowubasela le nkomo. Ufumanisa into yokuba ningena endaweni engcwele niqhuba umsebenzi ninxiba izihlangu ngelinye ixesha. Ngelinye ixesha ufumanisa into yoba anivani nilikhaya niqhuba umsebenzi kodwa nijongene ngezikhondo zamehlo. Ngelinye ixesha ufumanisa into yoba kwale nkomo ibiseyikhonjelwe omnye umsebenzi akhange niphinde nibuyele ebhungeni niyijike into yoba hayi asizuba sayisebenzisa le nkomo besiyikhombile. Nisichaze isizathu. Communication is key. Abantu abadala masingabathathi ngathi abekho. Sithi bengekho nje befile nje bayathetha. Masiyazi into yoba eleke into siyenzayo sigqitha kubo. Xa sitshintsha izigqibo siphinde sibuyela kubo kwakwela xhathi besiyokuba adresa kulo. Ndanobuyavu andifuna uyenzande ubona nje. Ndifuna uyenzande. Bendifuna nje ukutsho into yoba uboyazi into yoba ngelinye ixesha ukuba nangabe uphosiwe sisikhalo thatha into yoba benisenza ipati yibhrayi leyo yityani loo nkomo niyibenge uba niyafuna kodwa ingakhalanga nje ithetha ukuthi abayamkelanga abantu abadala. Masicamagushe ndawubona kwimibuzo yenu. Please ke khani subscribe mani. Kutheni ningathi aniqhubi kakuhle mva nje. Don't skip the videos guys, they pay the bills. Ngumsebenzi kum lona. This is a full-time job bethunani. Please help me grow by subscribing, sharing. Sharing is what grows the channel. So ndingathanda kakhulu bethunani bani nondenzela nje lo nyweba. Niyandifumana ke naku Facebook naku Instagram.